No, de la arriba suave. Subí la mano. Echa la bola, ¿no? Sí. Pero te puedes acostumbrar, ¿no? Muchas veces lo mismo. Muchas veces lo mismo. Se va delatando lo que va a hacer. ¿Qué hay acá? Como fuma, que hay como fuma, ¿viste esa cosa que se hace la zapatilla, la bocota? ¿Se le cosa la bocota? ¿De qué se compró? Se cansó. ¡Ea! No te perdona, ¿eh? Sí.